Вот у нас люди ищут все время лидеров, а говорят, вот где лидеры и так далее. То есть у нас должен быть лидер там, ну, наверное, как минимум 2000 километров, чтобы он одновременно из Астаны покрывал Кустанай, голова, чтобы у него вылезала, сказал, эй, если Вестендер, Шпайсендер, мы не гифтов Вестендер. Вот такой лидер нужен. Мангустаужах, Кабр, Бастан Кыргызып, Астанада отырып, 2500 километр болу керек, сонда лидер болу керек. Әр жерде бізден сұрап жатыр, неге келмейсің, бізге лидер керек деп. Бізде аз болғанда 21 қала бар, үлкен қала дейміз санаймыз. Сол жерде бәрін мынау палауға шақырып жатырмыз. Содан кейін әр жерден естіп жатырмыз, бізге лидер керек деп. Ондай лидер мынау заманда табылмайсыз. 1500 километр болған лидер ондай жоқ. Сонымен біз айтып жатырмыз. Яшық құрып, әр қаланың өзінде лидерлар болу керек. Әйтпесе ешқандай өзгеріс болмайды деп бәрін түсіндіріп жатырмыз.